Badan Perencanaan Pembangunan Penelitian wan Pengembangan Daerah Litbang Banjarmasin menggelar sosialisasi terkait strategi penanggulangan kemiskinan di Hotel Ratan Inn, Banjarmasin Timur. Sejauh ini sudah menyusun dokumen strategi penanggulangan kemiskinan di Banjarmasin nang telah ditetapkan dalam waktu 5 tahun, bertepatan wan penyusunan RPJMD 2021 sampai dengan 2026. Badan Perencanaan Pembangunan Penelitian wan Pengembangan Daerah, Bappeda Litbang Banjarmasin menggelar sosialisasi terkait strategi penanggulangan kemiskinan dengan menghadirkan sejumlah SKPD terkait di Hotel Ratan Inn, Jalan A. Yani Palima, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 30 Juni 2022. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penyebab tingginya kasus kemiskinan di Banjarmasin di antaranya perekonomian nang terdampak cukup besar akibat dari pandemi COVID-19 nang melanda 2 tahunan, mulai dari banyaknya jumlah pengangguran, perusahaan nang tutup, wan adanya pemutusan hubungan kerja, rendahnya pendidikan, sampai banyaknya kekanakan nang putus sekolah. Kalau di Banjarmasin kemiskinannya itu terbanyak dari apa penyebabnya, Pak? Penyebabnya itu kan yang secara apa? Ekonomi, kan ekonomi ya, ekonomi satu pasti, rendahnya pendidikan, ya pasti. Jadi memang orang yang, kalau misalnya gini, kalau secara data, ya adakah seorang dokter yang, karena mereka profesional. Kalau misalnya anggota DPRD, ada nggak bisa, nggak mungkin, karena pendidikan harus harusnya S1 misalnya. Nah, minimal S1 kan, nggak mungkin ya. Wartawan misalnya. Nggak. Tapi kan kunci tadi yang beliau sampaikan tadi, kolaborasinya adalah ketika data miskin ada dan tidak ada adalah dengan sedekah itu yang membuat berlomba untuk bersedekah, maka tidak ada yang miskin. Itu kata kuncinya. Sementara itu, Kepala Bappeda Litbang Banjarmasin, Ahmad Sauki, memadahkan, sejauh ini sudah menyusun dokumen strategi dalam penanggulangan kemiskinan di Banjarmasin nang telah ditetapkan dalam waktu 5 tahun atau bertepatan dengan penyusunan RPJMD 2021-2026. Setelah itu dilanjutkan dengan penanggulangan kemiskinan nang pelaksanaan aksinya direncanakan saban tahun. Ahmad Sauki memadahkan, di tahun 2023 mendatang akan ada sembilan kelurahan di Banjarmasin menjadi fokus prioritas penanggulangan kemiskinan. Sauki, terkait dilaksanakannya sosialisasi strategi penanganan kemiskinan di Kota Banjarmasin ini apa tujuan dan maksudnya, Pak? Terus tadi ada sembilan daerah yang masih rawan miskin di Kota Banjarmasin. Sebenarnya kita kan sudah menyusun dokumen, namanya dokumen strategi penanggulangan kemiskinan Kota Banjarmasin. Itu ditetapkan 5 tahun berbarengan dengan selesainya penyusunan RPJMD 2021-2026. Dilanjutkan untuk penanggulangan kemiskinan ada dokumen tersendiri semacam rencana strategisnya. Nah, dari situ diturunkan kegiatan rencana aksi tahunan untuk 2023. Itu ada sembilan kelurahan yang jadi fokus prioritas penanggulangan kemiskinan. Nah, sehingga konsekuensinya seluruh SKPD yang memiliki program kegiatan, subkegiatan yang baik dari APBD maupun yang dari APBN itu bisa melalui DAO atau DAK yang bisa didapatkan, itu prioritas untuk penanganan kemiskinan sembilan kelurahan itu. Nah, basic datanya itu berdasarkan data terpadu kesejahteraan sosial dari Kementerian Sosial, yang input datanya juga dari masing-masing kabupaten kota, dari kelurahan, kelurahan diturunkan ke RT, biasanya diverifikasi di kelurahan dan dinas sosial, itu yang jadi prioritas penanganan kemiskinan. Ahmad Sauki menambahkan, dari sembilan kelurahan nang masuk dalam program penanggulangan kemiskinan di tahun 2023, Kecamatan Banjarmasin Selatan menjadi salah satu kecamatan dengan jumlah rawan kemiskinan tertinggi di Banjarmasin.